Komi na orang, sudah raka dari. Dari. Lin perlu Umi. Tapi, bân mon jhâ' nelponna Umi. Bâ' enga' ako ka nomer maè Baby Honey, yâ. Yâ, yâ, yâ. Bân ghulâ pon pernah putus asa, jhâ' dhâddhi kèyaè. Soalla ngadhebbhi santrè sènga' jâgin, lebbi-lebbi nga' sunat. Mon Roni ghi' tamaso' pendhânan. Dâ' remma solusina, Bi'? Ghânèka, mon santrèna ghulâ, yâ. Hal dâlem pesantren ka'dissa' ujian. Jadi, mon sobung ujian dâlem pesantren, insya Allah, panjhennengngan kan ta' paduli dhâddhi kèyaè sè agung ka'dissa'. Jadi, ujian ka'dissa' bâdâ sonyot sareng jâgin ka'dissa', cè' pon. Oke. Kèng anu ghâllu, yâ. Oh. Sara ghâllu, mon ta' anu ongghu. Ta' mampu ngatasè sè kaduwâ kassa'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ma' kadhibi'ân, Nyong? Èngghi bâdâ è kamar ka'dissa'. Oh. Sonyot, Bi'. Iyâ. Toju', toju', na'. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Sèngko' mèra orèng, sudah raka dâi, Bânjong. Sunyot, sunyot. Dâmma jâgin? Anu, nèng, yâ, ghi' masih bâdâ nyamar, sih. Tèdung mola. Oke, masih. Engko' èkabâlâ tèdung bi' Sonyot, ta' ghenna Sonyot. Oh, lu, man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Ghuru, yâ, ghuru, yâ. Mon sèttong nèko. Masyaqqat, Masya Allah. Ya Allah. Yang sabar, yâ. Sapanèka jhâ' ujina santrè. Pon sanapa kalè malaèn ghulâ ta' lem maso'. Maso' ka kamanna ta' ngartè kèya. Eh, Cong, bân madul-madul ko' tèdung, Kèyaè. Bâh, jhâ' ghulâ sè tèdung bân neng kamar, Cak. Jhâ' ko' ta' tèdung, ko' ngajhi kètab ghi' buru ko' neng kamar ko'. Mari madul-madul ko' tèdung. Iyâ, Cak. Eh, ngarep ko', Bân? Yâ, enjâ', Cak, santai, Cak, jadi, Cak. Hei. Arè neng adâ' sapa sè ayo dâ' iyâ, rè? Sè ghi' pagghun, ta' dâ' maghun. Èlabârâi ta' dâ' maso'. Dâ' remma mon dâ' iyâ, Bânjong. Èbilâ sè aobâ. Mara, yo, mogghuk ngadhebbhi bân ko'. Èlabârâi, la bân arè la marè. Jhâ' tokaran, neng arè sè tarètanan. Ngèdhing kabbhi? Èngghi. Coba mon nganèka, Kèyaè, mon ta' nako atokar, mon bâgâ ka jeddhing, kareppa. Poin, Cak. Bâh, mon ta' nako atokar. Anu, ta' langkong. Jhâringan ghulâ pegghel èkabâlâ tèdung sareng Sonyot, jhâ' ghulâ ngajhi kètab è kamar ghi' buru. Iyâ, salaman, salaman. Sè tokaran polè. Èngghi. Pamit abdhina, Kèyaè, ka bengkel. Apa dâ' ala kan ghi' buru dâteng, Bân? Aku tondhu, Kèyaè, sarèna pon malem. Oh, iyâ la. Oke. Ajhâr, jhâ' nya'-bânnya' tèdung. Oke, Kèyaè. Bâdâ mangkèn, yâ, Bân? Anu, Kèyaè. Sai. Ma' pas buru kabbhi. Bân ma' pernah ngayo, ta' palèt kèya bân, Cong? Bhunten, Kèyaè. Songghun ghulâ bâdâ kepentingan ka ajunan. Penting apa? Penting apa, jiyâ? Ta' langkong saporana sè rajâ, Kèyaè. Iyâ, apa-apa? Anu, Ngènjhâm pèssè, ah. Bhunten, Kèyaè. Ah, jhâ' ko' ngènjhâm pèssè, bhunten. Nèndhâ sonyot ngènjhâm ka Kèyaè. Apa, yâ? Anu, napa? Waro polè pola, Bân. Bhunten, Kèyaè, ghulâ pon èssa katobhât, pon, Kèyaè. Ongghuwân atobhât? Èngghi, ongghuwân. Ngamè' kataowan ko' aroko', Bân, yâ. Sungguh nèka, Kèyaè. Ah. Loh, apa jiyâ, Pak, kepentingan jiyâ, Pak? Anu, mon èparèngè sareng ajunan, Kèyaè. Iyâ, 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 apa-apa? Ngènjhâm HP-na ajunan, Kèyaè. Nganu apa ngènjhâm HP, Bân? Anu, nelpon Umi, Kèyaè. Duh, ma' pas Umi, Na'. Èbun bâ'en, kan? Mondhuk ollè bârâmpa arè, Bân. Rasulullah dhibi' adhâbu, "Ibu, ibu, ibu, buru bapa'." Ta' tao sabâ' tako' jhâ' mon ngarè. Iyâ, iyâlah. Tapè, kèbâ. Bân mon jhât nelponna Ummina bâ'en, yâ, ghuna'aghi baik-baik, kor, yâ, amanan kèyaè rè. Jhâ' ghâbây sembhârângan. Sakalangkong, Kèyaè. Èngghi, Kèyaè. Ghulâ toro' oca'na amanan ajunan, Kèyaè. Èghuna'aghi sè bhendher, sè ta' dhâr-nyalèdhâr. Iyâ, Cong. Telpon èbun bân, Cong. Èngghi, Kèyaè. Duh. Bâ'enga' ako' ka nomer maè Bibi Hani rèya. Yâ, enga', enga', enga'. 083. Ah, yâ. Duh, dusa ko' la. Yâ, yâ, yâ. Yâ, dinala ko' mèla kerrong kebakar, dârem polè. Ta' dhuli angka'. Ayo, kala. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini siapa ya? Beh, ini saya, Dek. Tunangannya kamu. Oh, Mas Yakin, tah? Katanya kamu mondok, Mas. Iya. Kok bisa nelpon saya? Ya, emang mondok, Dek. Tapi ini Mas nih kangen nelpon pakai HP-nya Kiai. Ini nomornya Kiai, Dek. Dosa loh, Mas, bohongin Kiai. Tadi Mas nih ngomongnya mau nelpon Umi. Ya jelas lah, Mas, dikasih pinjem. Umi itu kan bahasa Arabnya ibu. Tapi kan Mas bener kalau namanya Dek kan Umi. Iya, Mas, memang bener namanya Adek Umi. Mas dosa loh bohong sama Kiai. Katanya Mas mau berubah. Iya, Dek, tapi apa lagi kalau Mas kangen? Ta' langkong, yâ. Bâk curiga bâdâ kajâghi. Kenapa, yâ? Apa? Umi, napa Umi, yâ? Bukan ghellâ' ngoca' Umi. Bâk, bâk polana bâk leppè' akal ka'dissa'. Masa' pon fase Arab? Ah, ngami pon joko-joko lè ghulâ bi' Jakin. Apa? Curiga ghulâ, yâ. Tèngghu bhâi ka kamar Jakin. Mè' duwâ maènan HP duwâ. Kèdhi' panelpon cewek, kan bi' Jakin. Pendek ghulâ, yâ. Umi sayang, Aku kangen banget sama kamu. Kan? Ma' bâdâ ebhu ayang-sayang. Lu seberapa akrab sareng ebhu. Lu ya, lu kan. Gin? Lu, Gin? Aduh, lemah. Duh, temmor ya kok. Bang, udah dulu ya, HP-nya tak anu, tak matikan. Soalnya Kiai datang. Ya dah, waalaikumsalam. Kiai. Telepon sapa, bân, Nyong? Telepon Umi, Kiai. Ngerokok ta' bisa? Oh, kamma, Kiai. Ngerokok, Kiai. Bân ghellâ' kan ngoca' nelpon Umi. Umi, Umi sapa, ya? Umi ebhu apa Umi sapa, ya? Apa ta' nyaot? Kèdhi bâtek surban. Oran, Kiai. Songghun ghulâ bânnè nelpon Umi, Umi ebhu, Kiai. Umi Kulsum bhâkal ghulâ. Jhâ' Umi ini masa Umi, Umi ebhu, Kiai. Jhâ' Umi, Umi sapa? Ah, jhâringan ghulâ ta' onèng bhâsa Arab, ghulâ orèng Madhurâ, Kiai. Songghun Umi, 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 Umi ebhu. Waduh. Palang, engko' ma' èco-koco dâ' iyâ malolo, Cong. Oh, sè la curiga, la bener nyanda sogi, iyâ. Nè, yâ, onèng kalakoanna Jakin nè. Nga' nèka pèra' nèko ghulâ malolo, la. Palang, palang. Saporana, Kiai. Jhâringan ghulâ ta' onèng bhâsa Arab ongghu, Kiai. Songghun Umi, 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 Umi ebhu. Dâ' remma bân, Jong, Jong. Mosakat, cè' mosakat saghellâ' jiyâ, bân. Kiyaèna sè pèra' alako co-koco. Bilâ sè ollè barokah mon nga' jiyâ, Jong. Èngghi pon, Kiai. Ghulâ pon ta' polana polè. Pèra' jhânjhi malolo bân, Jong, dâ' remma. Ko' parcajâ polè. Paè-co-koco polè bibir, ko'. Saporana, Kiai. Iyâ la, polè jhâ' ngolangè polè, yâ, jhânjhi, yâ. Èngghi, jhânjhi, Kiai.